Halo, kamu pernah gak sih kamu tiba-tiba kepikiran seseorang yang dulu begitu dekat? Bukan cuman sekedar orang, tapi seseorang yang pernah jadi bagian penting dari hidupmu. Ada masanya kamu gak benar-benar sendiri. Ada seseorang yang selalu ada, yang bikin dunia terasa lebih ringan. Dan sekarang yang tersisa hanyalah satu kalimat sederhana, tapi penuh makna. Kita pernah menjadi kita. Kalimat ini terdengar indah, tapi juga menyakitkan. Indah karena pernah ada cerita. Menyakitkan karena cerita itu sudah tidak sama lagi. Dulu segalanya terasa lebih mudah karena ada kita, kamu dan aku, dua orang yang berjalan beriringan, saling berbagi mimpi, saling menopang di saat jatuh, dan saling tertawa meski dunia sedang tidak ramah. Ingat gak bagaimana dulu kita bisa menghabiskan waktu berjam-jam hanya untuk bercerita? Kamu dengan kisah-kisah kecilmu, aku dengan impian-impianku. Sampai-sampai kita lupa waktu, lupa lelah, lupa dunia di luar sana. Kita dulu percaya bahwa selama ada cinta, semua akan baik-baik saja. Dan aku tidak pernah menyesal mempercayainya. Karena bersama kamu, aku belajar bahwa bahagia itu sederhana. Bahwa rumah kadang bukan bangunan, tapi seseorang yang membuatmu merasa pulang. Tapi kita juga manusia, dan manusia itu tidak sempurna. Ada salah, ada ego, ada luka yang kita ciptakan sendiri. Kadang kita terlalu sibuk membuktikan siapa yang benar, sampai lupa menjaga hati satu sama lain. Aku ingat betul bagaimana kita pernah berdebat soal hal-hal kecil yang sebenarnya tidak penting. Bagaimana diam bisa jadi jurang yang begitu lebar. Bagaimana kata-kata yang seharusnya menenangkan justru melukai. Tapi di balik itu semua, ada bagian dari cerita kita yang terlalu indah untuk dilupakan. Caramu menyebut namaku dengan nada lembut. Caraku berusaha menenangkanmu ketika dunia terasa berat.
Hal-hal kecil yang sekarang hanya tinggal bayangan. Dan lucunya, kadang kenangan kecil itu justru lebih sering muncul dibanding luka besar yang pernah ada. Mungkin karena hati kita selalu ingin mengingat yang indah. Sampai akhirnya kita tiba di persimpangan itu. Saat dimana kita perlahan pecah, berubah menjadi aku dan kamu. Tidak lagi bersama, tidak lagi beriringan. Kita mulai berjalan di jalan yang berbeda. Kamu dengan duniamu, aku dengan jalanku. Mungkin karena keadaan, mungkin karena takdir, mungkin juga karena kita memang tidak lagi sama. Dan meski hati ini ingin bertahan, aku tahu ada hal-hal yang memang harus dilepaskan. Bertahan hanya akan membuat kita saling menyakiti. Melepaskan adalah satu-satunya cara untuk menyelamatkan yang tersisa. Hari ini, ketika aku menoleh ke belakang, aku tidak menyesal. Aku hanya ingin tersenyum dan berkata, terima kasih, karena kamu pernah menjadi bagian dari hidupku. Karena kita pernah menjadi kita. Kita pernah punya cerita yang indah. Kita pernah saling menguatkan, saling mengasihi, dan itu lebih dari cukup. Tidak semua orang diberi kesempatan untuk merasakan apa yang kita rasakan. Dan aku bersyukur pernah punya kesempatan itu. Sekarang aku sadar bahwa tidak semua kisah harus berakhir dengan kepemilikan. Ada kisah yang cukup berhenti sebagai kenangan. Dan tidak apa-apa. Dari kita, aku belajar mencintai. Dari kita, aku belajar kehilangan. Dari kita, aku belajar merelakan. Dan dari kita, aku belajar bahwa setiap pertemuan, betapapun singkatnya, pasti meninggalkan jejak yang abadi. Kamu mungkin tidak tahu, tapi ada doa-doa yang masih kusematkan untukmu, meski tak pernah kuucapkan. Ada rindu yang masih berkunjung, meski tak lagi mengetuk pintumu. Untuk kamu yang sedang mendengarkan,
Dan mungkin pernah punya kita bersama seseorang. Ingatlah, itu tidak pernah sia-sia. Kamu pernah mencintai, kamu pernah dicintai, dan itu berarti hatimu pernah hidup, pernah bergetar, pernah merasakan sesuatu yang begitu tulus. Jangan anggap kehilangan ini sebagai akhir dari segalanya. Lihatlah, ia sebagai bab baru. Karena cinta tidak pernah benar-benar hilang. Ia hanya berubah bentuk. Dari kepemilikan menjadi kenangan. Dari kehadiran menjadi doa. Solusi kecil untuk kamu yang masih belajar merelakan. Yang pertama, izinkan dirimu berduka. Menangislah jika memang perlu. Jangan paksa dirimu untuk cepat-cepat kuat. Luka yang dipaksakan sembuh justru akan semakin sakit. Kemudian, tulis ceritamu. Entah dalam buku harian, catatan ponsel, atau bahkan surat yang tak pernah terkirim. Menuliskannya akan membuat hatimu sedikit lebih ringan. Selanjutnya, alihkan energimu pada hal yang menciptakan. Tanamlah sesuatu, buat karya kecil, isi waktumu dengan aktivitas yang membangun. Karena ketika kamu mencipta, kamu sedang menyembuhkan dirimu sendiri. Dan yang terakhir, jangan lupa bersyukur. Bukan karena dia pergi, tapi karena dia pernah ada. Syukur itu obat yang paling pelan, tapi paling kuat. Dan jika suatu hari kenangan itu kembali mengetuk, tersenyumlah. Bukan lagi dengan air mata, tapi dengan rasa hangat. Seperti sedang membuka album foto lama. Percayalah, seiring waktu, luka ini tidak akan hilang, tapi akan menyatu dengan dirimu, menjadi bagian dari cerita yang membuatmu lebih kuat, lebih bijak, dan lebih siap untuk mencintai lagi, baik orang lain maupun dirimu sendiri. Jadi, jangan takut kehilangan. Karena kehilangan hanyalah tanda bahwa kamu pernah punya sesuatu yang berharga. Dan bukan semua orang diberi kesempatan untuk merasakan itu. Terima kasih sudah mendengarkan. Sampai bertemu di episode selanjutnya. Dan ingatlah, meski kini hanya ada aku dan kamu, suatu ketika kita pernah menjadi kita, dan itu akan selalu cukup.